Evo ga. Nema veze, ajde. Pređi. Kod je Vlado gore mokrio. Pa dobro. Opa! O! Evo mali problem. Šta si parkirao tu? Pa vidi možeš proći kud doš. Stao mi nasred puta. Pa jel ti ideš putem ikad? Da. Ovo je bio pravi put. Ovo je put gdje sam ja prošao. O majke. Problem. Ništa nije problem. Čekaj da vidimo Vladu, Nema problema. Evo, Vlada stiže. Taj motor. Evo. Gdje?